teman-teman, ada banyak benda kotor berlumpur ini. Warna-warni lumpurnya. Ada warna kuning, ada warna hijau, ada warna ungu, ada warna biru, dan ada warna orange teman-teman. Wih, ada 5 warna ya. Oke teman-teman, saatnya kita kumpulkan dulu lalu bersihkan ya. Wih, mainan apa ini kira-kira? Wih, sangat kotor berlumpur teman-teman. Wih, kotor sekali ya. Wah, sangat besar ini, mainan apa ya? Wah, lucu sekali teman-teman, warna-warni. Seperti bisa ulet ini. Wah, seperti setir mobil teman-teman. Wih, panjang sekali. Yang terakhir ini. Oke teman-teman, sudah dikumpulkan, saatnya kita. Widih, lihat teman-teman, ada air bersihnya nih. Saatnya kita bersihkan mainan kotor ini. Oke teman-teman. Wih, warna biru. Wadidaw, keluarlah kereta cepat teman-teman. Kecil sih, warna biru ya tadi. Wah, warna kuning teman-teman. Apa ini? Kita bersihkan pelan-pelan. Wih, keluarlah truk trailer teman-teman. Kecil sih, warna merah truk trailernya. Wih, kalau ini apa teman-teman? Wadidaw, keluarlah truk sampah. Truk pasir teman-teman. Gokil, untuk mengangkut pasir ya. Kalau ini apa teman-teman? Wadidaw, keluarlah lokomotif kereta uap. Gokil sih, kereta uapnya besar sekali. Wih, warna pink. Apa ini? Wih, keluarlah bus telolet. Oke teman-teman, bus teloletnya. Wah, mainan warna biru. Apa ini? Widih, keluarlah mobil pembawa roket teman-teman. Gokil, besar sekali teman-teman. Lanjut lagi, warna ungu. Wadidaw, ini adalah setir mobil teman-teman. Keren sekali ya. Lanjut lagi, kalau warna kuning ini apa ya? Wadidaw, keluarlah tank baja teman-teman. Gokil sih tank bajanya. Widih, warna pink. Apa ini? Wadidaw, keluarlah mobil balap teman-teman. Gokil, mobil balap sangat kencang teman-teman di sirkuitnya. Wah, kalau ini apa ya? Warna orange.
Wadidaw, keluarlah truk molen. Gokil sih. Wadidaw, besar sekali. Warna hijau. Apa ini teman-teman? Kita bersihkan pelan-pelan. Wadidaw, keluarlah beko eksavator. Wow, sangat keren sekali teman-teman bekonya. Besar sekali. Bukan dulu teman-teman. Wah, warna purple. Oh, ternyata mobil damkar ini. Wadidaw, sangat keren teman-teman. Lanjut lagi, warna orange. Wah, ternyata mobil forklift. Gokil sih. Kalau ini apa ya teman-teman? Widih, ternyata ini mobil balap F1. Wow, keren sekali teman-teman. Mau laju sangat kencang. Swish. Oke teman-teman, yang terakhir. Wow, warna-warni lumpurnya. Apa ini? Sangat kotor. Wadidaw, ternyata ini adalah senjata palutor teman-teman. I have felt your wrath, Frost Giants. Now you shall feel mine! Wih, gokil sih palutornya. Wow, keren ya teman-teman. Senjata dari superhero Thor. Oke teman-teman, kita sudah kumpulkan dan bersihkan nih mainannya. Jadi bersih. Jangan lupa like, comment, subscribe. Bye-bye.